We did say 15 minutes no. Let me phone me obe 500 missed calls. Me who say me bi kura bishop be na Nyarko nyame fa na currency. Oti aso o kan sa asem no. Ti be ye die nyame kura oye beifo. Ase 7 predo ase me wu kura na e bia na adwo no kura me be wu na bi kura na me de kom na e be wu. So wo frɛ ni pa na but o ti si wo wudie. O frɛ wo a confirm. Hello, lovely fans of Poleeno Multimedia. My name is usual. I'm strong Poleeno-Addo. Me catch you said the biano. Yeah, my own waste data and her content soon in so. Content be exclusive and I say interesting and I say educative. What I say, it's in na ya pe content a some bonnet there, bro. And chair and yenya info be and social media about me bra penny searcher. Aso I do na friend no Otali. Na ene maba location mabeto no ha ye betwetwe nkomo na oso hu de ewom bra me nwaka oba Poleeno Multimedia Mejo so we me na obi be ka se obi hwe obadwen se bia sebi tafra cheme ne saman ne gina ha me nya sama me yoda sani na nkasa de mo hu ne dada na ono ana gina dada yeah all right on pro you know on pro bra mabeto o set so ejuma be na mpache mo ye. Yo, madam say we the TV sings na na yegusu a Ghana for a person movie and wo ho and saying yente hu na show no yen pese eja ye ni gi ane ejeje mo first ni no be free ho nti da bia na ya attempt to say yes ye de bibi beba ama mo ye de mo so mani age na makaye okay ye beba ho say movie na efedi and say enfedi ye beba ho but with the conversation no let me brief you guys na pictures bi buy me wo ho anopa na obi send me picture no Zion Felix send me picture no and I say we no be there sending no is it real? So quickly I have to go through my contacts, my Wood pages and me who be bisa and I have to make some calls and I'm who say me friend kwa pia and I say oh sebi sini bi na omutwa ya was set so nti bibia ti see sini na omutwa na you can say pictures bisa about people were shocked from there and see what we at the send me now we they send me and I was me posting na me say it's a movie and omucha na brad ain't na mucha movie na ma ye o poster na ababontin se bi na unsuru ana unsuru ma wabusi ni bi obehu de tie ne se picture na ababontin na ye adwuma na mu ayeye okay nti na ni kwan se ababontin na ni kwa se ababontin okay but nipa na odi ade nanim na ode ma nipa se wonye poster no okay ono ye poster ni we o send man no okay ye de be ya dwan ono de to no status okay waja se nti obi aso huna na watwe obi ehuna na watwe obi ehuna na watwe nti wo hwe kora na menim se edin na kora na yensesan de onim yi pa no na yensesan me de se kira man kwa na o mso ye no akwasi mensa nti na nya no kore se and nipa na ye so be ne dey nti na enye boapaye so say bia mo de be pay attention na bi de ya dwene kura ye tension anko kura say ye de be obi enu ho a wote ase a obeye se wawu dabi ayesa on se enye fine yeah no correct aja say nti ye na nya ya dwen kura say ya dwen ni ho kura say ye be ye sa adana okay nti me gidi ye se onya course bebre course na aka ho asem we did say 15 minutes no na me phone me obe 500 missed calls wow nti me be hwe en ho na me frɛ no nti me hwe mu a de master ni de no ma ye de na ma friend say bi anya na kora na but emu na phone no kora no frɛ no edum nti me hu say asempa na ye de aba pa nti ye hwe ni say obai na be hu 500 missed calls e o phone so in a way no say all the toto or dada setinema do you feel disappointed say bia yet is me would dey frame na metia say dey obi an check up hopefully disappointed me kan sa na pa me hu dwene hu say me nua bi kura bishop be na Nyarko a nyame fa na currency oti ase o kan sa asem no okay na nipa anyi antumu yi but ebi to me no na me hu say ampa
say nipa te saa okay nipa bi wo ha won frɛ kora ana say wo ho akyere kora na wo frɛ no kora na won fa but what is wo wu ne de ekom bia so no ese wo ye dai wo frɛ wo no confirm but e bi kora mpo so ani nipa no wo kora na ho kyere no se ka ba bo e bi kora na se 7 predu ase mi wu kora na e bi ana adwo no kora mi be wu no e bi kora na me de kom na e be wu and so wo frɛ nipa na but what is wo wu de o frɛ wo a confirm ene e ba asa no ko bu wo kora na o ye se ene me pesika ma ye se etwa mu no ska no we abia fa bibia ma etini pa no 7 predu asase ye tie ase no wo mi hu kwaye be fa so ye be boaboa ye ho nya wo mu obi hu ansa but na nya me tension say eye saa but e ba asa mi hu die ni pate etie simple metiasi woni menka na mebewu amwa tutuntum agu so na wahye ukiki na wabe bonsa asumasi mini o me na maba wayi ase no I mean it's not fair metiasi na hyemani monyam metiasi na odomi ama me hu se ye no kre odomi ente se bi asem atomi ansa na se eye udew se enye udew na se wo frɛ ase won frɛ e nipa yenso so yensa na ye nyina ye de yenkosoro nti eba asa no obi wo ho a utimi ebo wadwen ma no se asomasi nti nkanya asem we nesi ya nti nka me frɛ okra won fa me ye sure se obi wo afrɛ na won fa but do your frɛ no ye no kore unse eba asa no eye sa wadwen aye bibiri okay because when you divided attention yes nipa no obadwene bi abadwene se what is say wa free mo no wo frɛ wo pɛ wasem ti na bi a wo frɛ wo what you say wo be sa adwene sa na be sa adwene se bi wo kora mpo so onso hwehwe wuwo any day yes what you say obi wo kora a masa no hu anu amu na se na akwai wa nya enwu ampa because obi a wa na tamfo what you say eti sa de na Ghana ekoso no omi enhwe se ye be bo ani pa ansa se asem to no me entwen se na asem nto no but do mo yi do di a kire me se mo pe masem mom but the way chire no ese ye because Kristo kura kan sa asem no o se me da fi ase wa me hweme me ntoma tete ye wa ma na ave de yo mbusa se Kristo na we mu nyina no eye de ba da ben o da fi ase da ben ontoma tete da ben etiye hwehwe ni pampuntu yo more than sa asembone be ye de ebeto no sa na mpesa meka wanya ama mi Kristo no wanya ama me no anase wonua no wanya ama mi Kristo nti se adoya obese o ye ma Kristo no ye ma wonua o te won chen what you say bra obusuafo te ye bebere o ma me mo te ye obusuan panyinfo te den na omo kan ye omo se obi ate an yem hye no ba nya na korabati moment abon se obituary ana asa what a shock bia na ye obusu ana open asem ote a oyanga chimti omo fe na mche se enye sa akora wa nya akoma yare de da bi ene ebi twitwa hwe mum me namfofo bi a na omo epema sempa omo ben me omo ye good ene be na wotwe kora na ebi ne ma ya aka eche se o mate wakoma wate o makoma yes what I say but omo frɛ me ma me kire mu se eye adwuma na ye de na nyese bia me kora ni ma adwum mu se ye de be kwa akwato ni nipa na odi animu no na ye saade no e ma we nyina ye de e ba nti omo mfa nkyeme adwuma sini adwuma na etoda nyoma we nyina ka ho se obi ba be design onya posti e na obi a be reposti ene ba ne sa wan shada so ye for trend empofrum ne ma ne ba sa back to adwuma ene se de ma be to set so engofo pi emprempi no mu bisa se ade Otali wo ye konfo ankasa na menya konfo ena uni baye so memene menya konfo so ni efie okay konfo bie no a wo ye busuam uni baye so kaka ni baye de nyame ma obi a bi na ade a wo bayere ho aye no eno ne wo baye okay ti baye de nyame kora wo ye bayifo okay so wo hwe nyame a de wo ya nyame ye bayifo ti sa baye no nyame amfa bi amawo a untimi nye bibia wo asase weso ati ase nti baye de wo bia na baye no ne papan na wo benya no
eno na ebe mo say be yi wo yi awo na ye be yi papa ana wo be yi ye be yi kwase ya okay tini pa bia nyame ma obi aba yi na de ode be ye no ena me ye da sonko say we be yi no ye be yi papa na be yi bone okay and how come say utimi those rules near the mawa o jema nkofo say ye ampa uyo obi a wo tumi ana say benfo ani tribu eden wo hu be obi a wa ye wo sa bi dana oh ano de ya na ye tena tesem because be ye de obi a nya be ye ama me hu first na esiso ana esi ya chi obi ye se wotebo so no kora no esiso ana ma wo nko no na ya tesem but eyesua wusua bibi na wusua ehu ni ye a wo che de na wo te ne nka se no wote saa no okay saa na me de ahye mitirim because wo se me bia me ye konfo ebi ade me twasini a me ye no wa akom no a me karata no ebi akonfo no kora na asuma na beba no wontime nye se de me ye no se me masua ne bebiri ehu de ne hu details okay ntina ma na ba saa no na ye ka we nyina no wanya special challenge as a competition be or status or ya conform because characters no bebiri na ya conform na edurumre bi no obi afre wa Otali be ye conform ame Otali be ye conform ame titru producer we me be say me kai ni din kakra o KJT market Kamodana Karimode Ventures yeah especially movies ana or the babo ntin nyina wo say Otali ye de etoso na eno no eba nsa no wanya mo ne unwa bi entem anye basa ewa adwuma ye me nua no ame no mo ye adwuma no oh eno kra de no say etisa kra ehye wutirim okay because producer no na afere me say bia be ye we ma nti say wo me ho bad intention kra na untime nkonkoka because eye adwuma ne ye ena even though no kra no nya konfo no nko a ena bia mitime ye okay me konfo no kra na betu mu keke okay because na eni mitrim obi na ye se wo ba ena wa anya ho ama ena ye ka chem se me nkoye okay what I say nti eno de se de wokọ adwuma bia mu ase bank kra se ya bank ho no nsan kekafo keka bank fo ho nsem omo ye adwuma wokọ portrait farm mu a portrait farm fo keka omo portrait farm ho nsem adwuma bia yes nti saade ewo adwuma bia sense keka be dey betimi abam but the empesa me say hu ne say on say that time no Karimode obi na obegina ne na so yi season marketer na as a producer na o de compare this time here sene na o si twase ni hyehyew no eni say no so far distance okay so far distance so bebiri abem ko first no say na metina fie kura na at least e bia one day bi na obetimi atena fie ahome na chese we frɛ no na we frɛ no ba na ide adwuma no ahwe ase ti first na de na adwuma no wo ho nti bosome na otimi ye adwuma ebia simi be 5 simi be 6 anasese sade tie no ebia bosome no ma nyere me ho kora no ebia metimi akobe se 3 times way different yes bu also so kora na adwuma bi wa ye be from but na abobo so nti wo betimi aka je se mesrew se town no betimi aboa wo de a ebi afa town say na ebire say me ye adwuma nti na adwuma no e wo ho yes at this time there na kora siri na kora no me hu bi ache me hu Kamode kora so ache nessa won frɛ no say there say na ya hwete enti aye bibia ho ye say bia ye nam ne program asise ya na ye hia na ye didi nkomo ne asresere na ye koye baby wow Mama can show say subscribe ya subscribe so on say nkomo na mu ede ye de efie nkomo na ede de bro ye ma nkomo bia keke ye mfa nkomo a ebe sei nipa emro ye de nkomo a obetimi de bia tu hofo na ye de abro adwuma nim no na a year obi say me annual income e bia
10,000. We say me annual income $5,000. We say me a year now to me a compile base. And wow, hey, Juma now we are within a year. Maybe na men check us about me scanner. The SM day now they are. But to say me to me account to say be a year no. Me I say no there. Mean to me check but Nesika Kasanka Media. The SM day yeah, me no I see on say me annual income $5,000, but ebia say me nyeska na me dey be here busia me dey be fees me dey be sit down and no but on say a year ni nyina me timi say bia market ya no me compile ni nyina me timi nya be say ha sa na me dey na tie say won say business dey ni nyina enkoye pe baby wa obekọ baby wa obekọ akoshim baby wa obekọ so baby wa obekọ akoshim sana ye adwuma na eye de etie bia bagigi a 1,500 for her but bia na body pa until so bia mama 1,000 ebu okora anso na said the one na tie no wo ye wo de a wo frɛ na oba nti wo so ntimi nkonko ye den enko geniska nti e sana tie